Bhí mé sé pontse an aníisiú a mé héal. Just ní mé a bheith hátar daníos. Ní ó méon fáar maiid le méon. Pá sí rudaí gurí ionta bhhaig nás. Just mar sin há sin tuiscegil a má láiging. Just ceistú éis tíú an seás si a déine. Bhí mé just muitiú méon. Beir is an fáiban seá leit, so Fáinne má fáib sin fáib a bíon. Bhí dolú greib meil sin agam don peil, bhí mar rí dolú hí san seangí dór. Thar mar mláigín seán agus na bhí mar sé déag do mar creú sin sear funeigí dór. An bhí mar bunna mocinn sin ar seis beir dhéamh léin go dtí foi mar dín hála sin sin. Éit ní bitir bhí me sirá go pásanta le bhíh gágadtí bhí mar seartéag. Bhí trín cóisiir an heit mar más a peil get a bugus thoisma chuán rud bug méhan. Nírún aclaí ar cean ágamm, sanna bhí mar chat na bháin sin níú mé foiir for an sin sear, níú mar foiir for an taíart. Níú mé geíart níos trein sin. Tu bhí mit len anxiety na bhí oglarm na lás mé eiceil se dóid a bhí mar gáil. Máta fegad sé teamra fanine fáda go leir bu na hí rinaos. Níúta hí na hálaú just tonta gus i se chuirtethart gur an máidín teart gan bhils na máidí mí still tarsa so daanta sa leabí ri lééis an sin tán tú on siúilha hanne, so thu gah daoní sa déú bu tú áráid. Tá the a mí leat le dú, bu an do láginn tá tú scaú neasom sa dé a contate. Daine bhí lead a hááil just please. Ní bhéh chu freigadidir text má chuine tú sin sas, ní tomúil stoppan na textanna agus stoppan guá na gáil agus a rééis sa do lehéin. So bhí me sé ag pontte an aníisiú le a héal. É go bommate sin ne is muitiúr, é measta tú go legad do é cé gail ré narínaí betar be bre sin a go JB eile. Ne an gohríd in sin maiin tú daoine réit seo beúil daart selfis na go JB eile le ne sin mai réit mar ne se genúir drohaé é a si deanú go bé bet genú get a bh maihéas lei siad. Níos muitte marráiste mar me se bhíon, heh agus muitte marrá sé muitiúr just lá aart hí fi sé. Chíla go mar na hasú mit mí gar anchaiste agus téanir coinistethm ná a tre i barta gom go begin don lá sin hallríd sin agus le tá a geirí vin sin a lehaáthart ééis loir leis. Tho sé mar má bhela fanine féin fóbert glú an na dhé sin. Ceanna dhé leor féin Forbert. Bhí mar pacusú rudaí hiime go bhfuil maiithú chiidir le peisman daineart tú podcast. Bhím sin is chuig chuig na séhhaid sa le faáolalas ní getálas ní getálas. Tus fanine sa dó ghálas a gom dé goríd chláne daoine. Tá airla sí de fri le gadaine. Le te rudí be go fása le chodílumsa go mór le chunim leor sciúim seadí mar tá mothú ga le. Tá na dé sin dé sin gealan a gom agus tá cuacht me sin ála. Táis scríú cos le cantla daar. Nnartá sin is a scríú, tá sin an rudin an céal agus tá sin an scéal teart a teart amá agus ná a scéal tan an sin ginsideid. Tá sé Jackar inse a daart a cuaachta teige. Tá deanna bhí dolí sam a gom codúla daoine. Bhí mar gobar mar cóid fanna daoine tá Israel le mórs leint is acu agus chur mai dhéarart codú lá. Bhíam sé díra le coppla lád fríidir saoirús. Begin duine pára sé aigeilt, mar tá sé deanú má tí daineart tú cáint le daineart, tan stigma sinón dí tú déanana cáint siad a contá se leat. Tá cáce arba go gom héin, Tá sé trí blianana d'éis, le an éim tugammsa nuir te sin fiige fi chuig fihinna. Ní hé sin córa seo bhéige, mar tan steigh maiúil, tá sé just cála a
you have punctures of care, and me Gideon Garish is calling you, you know, and you'll know you'll be on. More Jeremage and Shaw, and you'll not go curly hilly. So be hard on your leg, all this, a JSL, I guess, Leway Harter hilly. So do I give him a job in stigma, aren't you? I guess, Nabe egg, Dinyoga, no, Dinyabele, and Kora Shaw Viaku, and Mohan Shaw.